Hello everyone, jotono lamsogo tei waisa haino hai video kwtalo. Tini ni video hwnkhe ko chini Birchandra State Central Library ni hoite chengwi tongo. Ang orono ek mas ni bagwi training kwlaio. Training mane, chini college eba university ni term bai khe internship hinjago. Hwnkhe amono samung swrwngna bagwi training kwlaio ta. Training wngkha ta. Hwnkhe omono Birchandra State Library phaijak. Hwnkhe ang tabuk already phungo phaikha. Hwnkhe omo ang bwskang hoite no video chengani gate ni simi phai ang teisa yang phaimani twi pai twi. Hwnkhe tabuk ang tei kaisa building o kwlaio yang iko. Hwnkhe ang o building o thanai ang boro duty kwlai amo naidi ani samung tam tam rok. Omo hwnkhe room khulok rikha, tabuk children room o ta duty. Oro aswknai tabuk. Emni ko omtwi hai room, room hwnkhe tomtwi hai oro ko cherai rokni borok tongo ta. Tamhinai thwngjaknai kisa environment create khaina bagwi tei cherai rok boi ta. Bong type cherai rok to first phaiya oro. Tang hwnkhe school thango, tuition thango, school phaikhe amtwi khe time kwrwi thango boro library rogo phaina ba. Oro koyekta eko library card rok swnamjak tongo borok. Oro porna hwnkhe library card swnamna nango. Hwnkhe koyekta swnamjak ta. Haiphano cherai rok phai oro khali ekdom. Oro je duty kwlainai rok khe aram khai aswk tongma simi se. Tai hwnkhe cherai rok first phai hwnkhe hardly se phaio ekdom kom. Hwnkhe tabuk orono srapsa asugwi ma tongnai khe. Ekdom santi susto oro khai kun borok kwrwi. Tei kaisa section o khe borok tongo ta pori lainai competitive exam rok bagwi. Hwnkhe aro to aswk kok rok ma sai hwnkhe haini bagwi ang shoot khailiya. Tabuk oro phaiwi oro khai kotor borok kwrwi ba kok sai mano ta. Library mane no silence tongjaknai jaga se hwnkhe ba. Santi susto khai porijaknai hai khe. Yang oi ko ukologo tongo Samson, one and only. Bo, mane bo bai ang khai kwnwi ekta section o kwlai o ta kwnwi khai kaisa jaga o. Hwnkhe tei srapsa tongwi lunch break wngnai hwnkhe aphuru malaiano tamo rok chalai nai ta. Mairok to tujakya, mane nokni to kunu tujakya, phataro chanai ta dogano. Break time wngkha sotonla. Tabuk omo doga soi kwrang glak kha ta sitkari simi rwi. Chwng chana thanai bwla tabuk. Lunch time wngkha. Yo. Kaham jaga thang chale ningkha. Sare. Bahai wngkha samung takswk jora bwtwi choli tong samung. Kaham no choli tongo. Oh, pressure da wng belai workload. Thik no? Normal no. Oh. Khe lunch borok khaima chano tabuk kisa nailainai. Let's see what we gonna do lunch. Oro chalai sinai cha. Sobaga. Jotono tiffin. और एक बिल्डिंग पे हम लोग करते हैं, वो career section, career guidance section और चिल्ड्रन सेक्शन में। तुम लोग कौन से सेक्शन में? चिल्ड्रन का, चिल्ड्रन सेक्शन और career guidance section पे। अच्छा। मतलब उस पे जो लोग आते हैं उन लोगों का कार्ड अलग रखना पड़ता है और नाम वगैरह, कौन सा बुक दिया, बुक का एक्सेशन नंबर, वो लोग ठीक तरह से लिखते हैं कि नहीं, वो सब देखना है। बैग, अंदर में बैग लेके आते हैं कि नहीं, बाहर का बुक लेके आता है कि नहीं, वो सब देखना पड़ता है। Aro mama oro kwrwi. Gahai. Teha clean te sasu ko chai mano. Aro hino clean wng tongo. Hwnkhe chai pailai kha tak nohor lai sina hima kok ta. Cholo. Omo canteen naidi, bo tam canteen. Omo canteen hwnwi naidi. DM office ni canteen ta. Eko DM office canteen o chai pailai kha ta. Amse average thogo buya, thogya buya. Average, bwswk rating nai. O yang tei kaisa tongo, tei kaisa aro se clean. Ang amono tamo 3 rating nai. Out of 10 da? Oh, boyar kha out of 10, 3 mari kha aroni food no, aroni je chamani. Miya chama jagale 1.5 rating. Sala, manya se manya, sala kun rating na tang ya. ये सब जाके minus rating. Miya tiffin chama dokan. Ei Rajesh, tu kitna rating dega? Abhi jo tumne khaya hai na tiffin. उसको आउट ऑफ 10 कितना रेटिंग देना चाहोगा? 10? हाँ। 6। 6? My God. ठीक है, 2। In terms of Kamalghat में तो इससे बुरा मिलता है। अच्छा। जाएगा? अरे आना, इधर से घुस सकते हैं, वहाँ पर ही सामने ही है। चलो, चलो। वो नहीं जाना ना। क्या? Oh. Sala, sadung tungjak ekdom. Hingke tabuk tei kaisa canteen o thanai ta chana bagwi tei waisa haino hai. Ok pungya kho haini bagwi no. Tei waisa chana thangwi tongo. I am a dudh chai lover. Haini bagwi ang dudh cha no nwngo ta. Lemon cha no hamo hama to. Abo dudh cha hwnkhe taste ta. Aw. Oro tamjani kiya kosom hai nugo. Omo khai o library bisingni canteen ta. Oro tabuk teisa chana bagwi phaikha ta. Hwnkhe ang oro kisa surrounding phunukgano. Oro khai cha nangna bagwi phaimani cha sok paijak kha ta tisa. Hwnkhe cha enjoy khailainai Samson bai. Nwngla bahai taste sari nungwi. How is the taste? Just tell. Belai ja kutung? Ang bo nwnggana, nwng bai malai suan. Mui nang thangkha ani sago. Cha brum brum nango khabaro, hotel phano nai chadi, mui phano soup khamchwlwi phano nangnai, soup phano nangnai. Oi, photo kisa. Ha? Photo. Are photo kisa na di bro na. Pata pata no. O kukur hai sini. ऐसे नहीं। इसका फोटोग्राफी अच्छा नहीं है। Sama nungma yagulo tei waisa haino hai back to the work samungo tei waisa eko library bisingo orono naikolwi ma tongo ta. Hinkhe norok bai direct samung pai malai suano tabuk ang aswk phano shoot khailiya, 5:30 o painai hinkhe aphuru no malai suano direct paiphuru oro aswk shoot khailiya. So finally paikha, sarik wng thangkha, sal habwi thangkha. Tabuk nogo thangsinai. 5:30 ni pore sara ma nongkhorya oro ekdom strictly office time maintain ma khaio ta. Tabuk nogo thangsinai. Nogo thangwi tongma jorao no watwi bo phai rikha. Belai no watwi bangma bagwi lama kinarni buini gate tolao se bwchai ma tongsio. Nokha somsai phaiphuru, nokhano nasigwi watwi wana chengphuru, nobar kwchang siptwrwi nang phaio ani khao. Kwchangma boyar sipsawi. Amtwi hai kheno sachwlang jora watwi rok khai bwswk se khapang srang. Hwnkhe amtwi hai kheno ang norokno kok thaisa thainwi ko ani khani kok nwng share khaimani. Omo video no umswk jora no tonsanai, tang hinkhe watwi phai tongma bagwi ri rok si thangbai khe mobile bo current bagwi shoot khai manglak kha. Hwnkhe umswk jora no tonsanai, haino hai kwtal video ma lainai, chajak hwnkhe like rok khlai ridi, kwtal hwnkhe subscribe khai ridi. Tata, bye bye.